A dyma ni nôl i'r de, i'r adran ceffylau teip cobyn yn dyfe, yr adran C. Ac ar hyn o bryd i ni'n ymwylio ar beirniad. Nicola Jones yn penderfynu ar yr ebol gorau. Be sydd gyda ni, Lowry? Lowry Reid gyda fi? Ie, ar hyn o bryd yn y safle cyntaf ni, mae efo ni Ceri Foal efo Bryn Sioe Dundandi. Gemma Paxford yn dangos ar ei rhannu. Yr ebol, beth maen nhw'n gweud, cwrw a llath, efe? Dyna beth yw'r lliw. Dyn i ni. Yeah. Dyma fe, Dundani. Ac yn ail ar hyn o bryd mae Gemma Morris efo Cymboard Valley. A dwi'n meddwl bod ni wedi gorffen. Odi, mae wedi penderfynu. Mae'r safon o'n saff. Gemma Paxford yn cymeryd o rhywbeth na digon ffast yma. Cyn cael sgwrs bach. Ie, wir y gorau o'r Ebolion yn yr adran C y flwyddyn hyn. Bryn Sioe Dundani i'r perchynog Mrs Ceri Foal. And the reserve is awarded to yesterday's winner of the Mae'r ebol, Bryn Sioe and also the Dynadan yw'r tad a Bryn Sioe Delicacy y fam. Dyna'r ddau sydd wedi creu'r gorau o'r Ebolion yn yr adran C flwyddyn hyn. And this champion is awarded the Welsh Ponies Championship Rosette as well as the WPCS gold medal. In second, we have Ryan Wilson and Gemma Morris. A dyma ni, yr Ebolion wedi cael eu pwyso a mesur ar gorau o'r Ebolion flwyddyn hyn o dan y beirniad Nicola Jones yw'r ebol. Tu flan i ni, Bryn Sioe Dundandi i'r perchynog Mrs Ceri Foal a'r teulu. A. James is the Pencampwriaeth Lord Darcy.